Ini bukan bau dia, no. Ah, gulai Aceh. Amolah, mangecek lah, Bang. Hah? Mangecek lah. Aceh gulai. Putih kan juga keluar. Alah, alah. Aceh gulai. Jambu, Bang. Aceh gulai, Len. Hah? Tu kan datang dari ketua. Anu, Ceh. Bali jambu dia. Bukan liang. Abih, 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 kan? Abih tu. Buat jambu. Bawang. Bawang. Bawang putiah apa, Bang? Bawang merah. Alah, ha. Bagi kinggo, buat tulak iko. Lauk dah. Dia 12 angin, no. Kopinyo, eh? Apo tu? Meja. Kan bunga ado, sampai tempat gue tu. Sampai tempat gue. Biasa ni, ya. Bau ni di kota. Nyo, sunti ado juo, Ro? Hah? Ado. Minum buah juo. Sunti, Bang, yang nak. Lauk lebih tanyo. Oh, tu ah. Habis kan? Kiri kanan, kiri kanan. Lauk lebih tanyo. Hah? Ambo lah tahu lumbang kalau sakik dia tu. Tu, eh. Lengkap. Hah? Napa kecek nak datang tu, Cik? Bambu, kelapa gonseng. Ado, Bang, ambiak sendok, Bang, sakejap, Bang. Sendok. Samo tangan, yo. Anu monga tu. Yang pas si katua ado malauk kamu dengar. Tadi ah, kan bambu, eh. Hah? Batumpuak itu ah. Bawah, oh. Apo lai nau, Tokyo? Dagiang tu bambu. Dok cari. Tenang lah dia. Dagiang bambu. Iko nak dua aku ko. Ni makan bau ni, eh. Bang Nurdin. Aia yang maleleh di kaniang tu lagu ko lagi. Kirai sikit. Ha, bia kamek. Ado ikut, ado. Ndak, bia kamek ke. Bia duduak kan bawah. Gadang. Bukan sendok, itu gadang dah. Sendok ketek yo, unjuak manuko, ha. Ang kawik dah, jom, ni. Alah, Yong, Yong, sini, Yong. Makan indak, makan. Cuba lagi buat, eh. Alah, ha. Anu ti, boy. Ya, lah banyak lah kan, eh. Dapen balakang. Ah, ini daun. Ini ambu-ambu. Ya, ini ambe. Ambu-ambu. Ambu-ambu apo bahaso Aceh, eh? Gerisik. Bang Nurdin? Gerisik. Ambu-ambu apo bahaso Aceh, eh? Ambe-ambe. Ambe-ambe. Kalau keleper tu Indonesia keleper. Iya, keleper. Ayo lah tahu, eh. Dia bingung. Thailand. Jualan lah. Nak beli baju, yo, yo. Dia tu, Yong. Yong. Anu dikit. Lado. Lado ni. Apo pasal dia batuk pulo? Biaso kalau di dokter kan, manganai, kan ado. Bilang mah bali, Bu. Hah? Ado duo. Duo ratus. Iyo lah, kilo. Indak, itu kan kilo kan main. Kilo ado duo. Indak, kalau ladoan. Kalau ladoan. Abih. Bawah tu nak ado lai. Ah, lado, lado, lado. Lado, lado, lado. Ai. Duo kali tu. Tambah sabuah indak? Angin kuto-kuto. Hah? Hah? Sabuah lain kuali nah. Jadi sabuah, ha? Alah, dah, lah, dah, lah, dah, lah, dah. Tangan digiliang aja. Wah? Lain? Oh, iyo. Samo. Pikir lain nak. Lah, lain dia. Beko duo buah kuali buek, ah. Duo buah lah. Itulah. Lauk juga, eh. Nak ambiak cadangan dia, eh. Limo kuali. Tungku. Nah, cubo, cubo ambiak cina, cubo. Cubo. Ni koki dari Papua. Di. Ya, ya. Nah. Ayo, nah, kena. Nah. Hah? Apa nanti? Lain, manih. Indak lain. Kalau gulo manih dia tu. Itu pakai gado-gado dia, manih. Tahu dulu ah. Padak dia tak ada tu. Manih je. Lah, ada tambahan, iyolah. Cari, cari bangor tak? Tak ada. Tak ada kopi. Tak beko kikim yang ni. Kikim beko mano, eh? Kikim beko mano, eh? Iko yang ko, ha, tu. Kuali gadang. Tanduak ambiak sabuah tu. Hei, Allahu Akbar. Hampir. Ma. Hei, ketek dulu. Baliak ko. Nanti apa, Bang? Oh. Tinggal tu. Hah? Abang, pakai dah, pakai dah. Lihat. Iko je jo, dak lo, kau bagian tu kan. Yo, dah mulai lagi buat di tungku, di dapua tu dah. Hah? Lomba masak. Garam mintak bali tu. Hah? Garam mintak. Garam mintak tadi tu. Kita buah nah. Coba sikit. Hah?